Khatvei lang chu mi khat in news a open kouna khat ahin bol chu la. Evangelist pastor ho che khom loi uvin lang, chulai a Chinkholam natoh khu open debate bol tauvin e. Hiche hi Christian tahsanna asuse tai, atiu chu. Evangelist nu a kou kou jeng chu la na. Hung uvo, hung patep uvo ti. Abul te lang ka kiche che a ka kikou kou jeng chu, amun tina kilhei chu. Lamkai KCLF ho jong ka kichona, ITLF ho ka kichona. Kikou chim hita chu me. Tua hi kikou talou ding, Pathen in ahin kou diu ta chu tua. Pathen kou inga. Thil kiti chu leiset a um nalai hi jeh uva chu. Lhagao thu chu lhagao a pan louva ahile, tahsa mit vet le tahsa chihna thepna a chu vetna ahile chu ngolhoi tah ahi ti chu Bible in hung aseisa ahi. Hichun Pathen lhagao thuphon thudol hi Bible College a ikai jeh u ham, hingle degree title jat chom chom inei jeh uva kona ihet diu jong ahipon. Ahile Pathen in vannoi apeh, vannoi mite huhhing ichan theina diuva, ama thupha, hiche vannoi pumpia dinga apeh Bible ijil u chu, hichea chu limit ikoi diuvin jong ahipon. Hiche ho isim u le, tengle, title degree inei jeh uva chu, hiche Pathen lhagao thuphon ho hi ihet jou jai diu jong ahipon. Pathen lhagao a kona bou chu ihet chen diu ahi jeh a chu, lhagao panna chu apoimo e ti chu iseidoh nom u ahi. Abana, Pathen in eingailutnau hi van mite jong lungdong leu, kalung u adong e ti chu. Ichan lom lom, ipi lom lom nahiuva, Pathen in hibanga hi nangailut u ham? Pathen in nangailutnau hi mihem chihna khel lang peh ahitai ti chu. Mihem in aban pha lou jong chu thil dang te imacha ahipon, van mite jeng in jong kakholdoh jou pouve ti chu la. Ipi bol a eiho nam ngailut thei ding ham? Lang nei, sih nei, Pathen nei poi tia dem ho chu. Phatecha igel phat u ngai e chu. Tu chunga chu seitah chu la. Keima lang nei, sih nei, Pathen kahi ti chu la. Kade. Hallelujah. Hallelujah. Pakai aphai. Eiho dingin Pakai apha mong mong e na. Ni 654 ta dei na. Nikho ni 654. Chan geiya phunnoi lou beh a, hilai Pakai thupeh, Pathen in inampiu kitundohna dinga mun tamtah um jongle, hiche lai mun, mun thenga eilhendoh piu a, hiche lai muna taona mei tihkong ding le lhagao mitlhi tui dongkhom ding, tohkhom dinga hung kalsong khom a, Christa jal a ka insung mite ho jouse, amasan ka ngailutna le ka jana salam kahin bol e. Thil ho hi akikhel in, akikhel dan hi anasa diu, anasa diuvin, eihon ilut thuh cheh, ilut thuh cheh cheh uvin. Lhagao theology na jong hi sang cheh, sang cheh, sang cheh jing. Ahelou hon la ban mo cheh, ban phalou cheh, ban phalou cheh, igeh mu hi len cheh, len cheh. Masang chun min ateimo ahile, akilunghang in. Nasatah a, adeh a, inam uva ahethem theilou ho dinga hi mitlhi isen khom diu hin, kigotna nanei ute ti chu thumakai kaga sei hin. Pathen in eihin pui dan ho le, Pathen hi phat khat, phat khat le a-o eijah sah jiuvin. Hiche chu ama ocheng tah a akiphon lou tenga hijongle, anatoh akichol deh pon na. Lhagao gilou engse ho, ahen chomin chulai a hin kailut jin, atoh dan le anun dan ikhai kai jouse mihem kama seichet jou hoi hilou chu, lhagao gilou ho jengin jong aphongdoh doh jenge, Pathen thangvah in um hen lang. Hichea chu lhagao gilou amanchahna ho jong nasa cheh, nasa cheh in. Eiho khatvei chu ina tao chu nageldoh nalai diu ba. Pakai in ihung vilnau hi loupi behseh in tin le, ihung vil phat u le hin itobang thil hi aum dem na, ina tiu chu na. Van mun a hin kikhelna khat, thil kidang tah khat um inte. Leiset chunga hin ipi ham khat kikhelna khat hi um inte. Hile Pathen hi dong ute ti tao chu. Ama in hung vil teng ule, ipi thilsoh ham tia ina tao ule, in seipeh u chu le na. Ama hung ding teng le phat chomcha, hiche lai muna, anam deilhen te koma houlimna phat ahin pehdoh teng le, van mun ahin dalhah ding teng jongle, van mite ho alungleng jiuve ti chu na. Alungleng jiuvin, hichun abana ipi asei tam tile, van mite hin ahin jui uva, Seraphim ten ahin vahchoi uva, thanom tah a ahin vahchoi a hiche lai muna. Hia chu ama hin jui a, ama vahchoi a, tanglou beh a vahchoi Seraphim ho toh. Eiho, hiche lai muna atahsan chate hon, van mite toh Pathen ivahchoi khom nau chu ahin seidoh chu le na. Chea kona chu ipi seipeh tauvem tile, Thuphon masalang pia, nangho na-o hi thil dangin mang hih uvin, ati chu na. Thuse lase seinan mang hih uvin, vahchoinan mang uvin ati chu. Hiche jou a kona i Pathen vahchoi la sah dan hung kikhel ta. Ole, kikhel lou he. Khel mong mong chu na. Tengle koimacha nam Pathen in la adeilhenpi jong umlou. Ahivang Pathen in eiho, ama vahchoi dinga la eipeh u chu na. Ahile loupi tah a ama hung chu. Eiho jong ilha ngai u, van mite jong alha ngai u, akikah la chu. Na, ikichu hi chu kati. Ahi chu phat na chu, Pathen ama, avahchoi, ivahchoi jing theina diu le, ama toh ikiguijop jing theina diuva, vantil phat phat hung eidalhah peh beu chu le na, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche ho chu isei ahile, ahelou ho, mingol ho, angol gam taute tiu chu kati. Mu theilou, kitham-kha theilou. Ahivang nalungsunga um lhagao toh thakhat ahi jeh chu, namattuh thei bou chu. Hiche lhagao neilou ho chun ipi sei ham kihet theilou ta chu na. Ahile Pathen in hitia mi khat loupi tah a hung vaikon dan ho, eiseipeh u chu, ikipah dan dan u chu. Ahile ama o chenga asei chu kichai jeng louva. Vantil gilou ho jong aphondohsah chu na. Ama hung tengle ti chu la. Nikhat nia, ahung nukhah pen tarik 4 a hung a jong chu na. Pung 15, 11 na pat in kakisel pan tauve ti chu la. Pung 7 a kipung ding chu na. Leinoi jong avot in, tuinoi lah jong avot in, na thu ho jeng jong asa tai. Kiselna ding kanei tapouve ti chu la. Ama hung dan aloupi dan dan chu vantil gilou hon jong ahet uva. Amaho dinga chu thoh hahsa, gentheina nasatah, leiset hi kithengliu ahi chu. Hiche hetchetna, hilchetna hi, tuchan a hi Pathen in imapui uva, aman a-o chengtah in eijahsah hijongle, aloupina chu vantil gilou ho chunga jong atahlansah a tanglou beh a, kiphongphong jeng, kiphongphong jeng. Itobang ihiuva, chulai mun ichan a idem uva, lhagao dinmun ichan ham ti ho chu eiseipeh diu, tuchan eiseipeh tau chu la. Lhacha ijat ham khat dinmun jong eiseipeh tau chu la. Eihon kisei le namadon nasei uve ti diu ahi chu. Mihem lunggel kimu theilou pi. Ahivanga vantil agilou in jong mihem lungthim ahet. Hiche ho jouse hi Pathen in, mailam a hi, anatohna dinga thilbol igonpeh ho hi, nailam cheh, nailam cheh ahi phat na hi. Pathen in thil kidang, a Lhagao Theng thilbol theina hi, vai eihom khum ahi chu hi, inam pumpi uvin ihethem thei pouvin na. Ahile nagam sung u sutheng tauvin, ka-o phum thei tapoi ti chu na. Tunia hi nang le kei gam sutheng dinga chu, eiho nopna tah a jong, eiho phalna tah, nopna tah a jong gamsung isuhtheng diu chu Pathen in eideisah u chu. Nasuhtheng louva, nom tang da tang, nom hin lang da jongle chun, Pathen in asuhtheng thotho ding chu. Hia chu mihem, nang le kei kipehlutna a chu, nang le kei kigelkhohna, Pakai mina kal ison diu chu Pathen in avet nom hi a. Kalsong hijongle chun tunia hi, gam haosa ho, gampu ho, nam lamkai ho. Tunia igamsung u hi Pathen in sutheng tauvin ati hi. Suhthengna ding lungput inei theilou uva, suhtheng mala la isuhboh thotho uva le, atheng dinga deipa, agam neipa nikho khat in asuhtheng thotho ding ahi. Ama nasuhtheng ngen vang chu, nang naletna neo thum pon tin, nachihna nathepna in imacha bol thei tapon e tin, hiche lai muna ijat dem jong le chun, tua hin hung kipolut ding ahi. Mel thah thah imu tau chu na. Hiche Pathen in atepsa, thucheng, kamcheng guilhunna hi chu. Pathen thangvah in um hen lang. Taokhomna inei diu, vel ni inei diu, Pathen vahchoi la isah khom diu, iti Pathen in ipui diu ham, gal a Pathen loupina imu diu va jong ahi tia chu. Phat dungjuia ithei to va iche diu hin tin, tuni taokhomna dinga kithopi dingin thuphon pakhat simdoh kate, June tarik 4 nia, Pakai in aw cheng tah a. Chana eipeh doh in jong apang uve. Hinla keiman kalethuh pon, kasumang deh poi. Ngailut jal in katung thotho ve, ati ahi. Hiche bang chun nangho hi lhagao a kanam deilhen nahiuvin, nanghon jong lhagao a neidou uve. Lhagao vin neidou uvin, nakamsoh ho keima douna ngen jeng ahitan, nachihna ho, nalungthim hoa keima douna nakhol uvin, hiche ho chu nahin sodoh jiuvin. Hinle keiman hiche ho jeh chun nasumang deh pouvinge. Milouchal te, eiva Pakai Pathen in nangho chonsetna sangin kangailutna asang jo ahi ti chu. Ama eiho chonsetna ichan in sang henlang, Pathen douma kibol henlang, vannoi mite mit tete na jengin jong kium henlang, Pathen lunglhai louna kium jongle, eiho chonsetna khel a ngailutna koipa Pathen chun eichul nam jing uva, tuni chan geiya hi eihoidam uva, anam a eisem tah jeh uva chu, hichan a eipui ahi ti hi ama kamchang tah a konin ijadoh tauvin, Pathen thangvah in um henlang. Tahsa kanam deilhen ten, cross a thisan soh in eipedoh uvin, hiche cross muna chun vannoi gal kajou ve. Tunin lhagao a kanam deilhen nangho hiche kangailutna aw hi, vantil gilou aw in naso uvin, napedoh uvin, hiche lai mun hi vantil gilou kiphonna aw in napedoh uvin, hiche lai napehdohna mun mama uva hi, lhagao gal kajo ding ahi ati, Pathen loupina chang henlang. Hiche Pathen aw cheng ama kitepna hi. Hiche lai muna hi lhagao gal eijopeh thotho diu. Hiche lhagao gal ajona muna kona, hiche lai muna kona jong hi, tahsa lam gal jong, tahsa lam phattheina jong tamtah hung kondohna ding munpi Pathen in eisemdoh tah jeh uvin, avelin Pathen chu thangvah in um henlang. Tunin keima nangho hiche meilom a kapui nahi pouvin, Israel te vang chu meilom in kana pui uvin. Ahinla nangho vang hichea chu meilom a kapui nahi pouvin, hiche lai muna kona lhagao mei natiu, lhagao mei a kapui nahiuve ati e. Hiche gal a kona kapui galkai niu nikho ho jong naheimil gam tauvin, ahinla hiche lhagao mei nati nasulen jing uvin, hiche nasuhlet chan uva, hiche lhagao mei mangcha a kapui ding, nanam u kasemphat ding ahi, ati. Tunin, ijat min sei henlang, inam pumpin hethem hih jongle, ka insung mite ho, 10 lah a khat tobang ihi bouve, simkham jong ihi pouve. Ahinla Pakai Pathen in, hiche ama itahsan nau, ikibulphu nau, tanglou beh a nikho 654 chan, hiche iche khom uva taona mei itiu hi. Hiche mei hi Pakai in amanchah a, vantil gilou ho suhmangna dinga jong tha a panga, Michael vantil tha a jong panga, Pathen in mailam a inam u atundohna ding le, lhagao gilou ho lenggam suhmangna dinga jong amana, tahsa lenggam tundohna dinga jong, tunia nang le kei, hichea che khom ho, tanglou beh a, Pakai angsunga mitlhi toh ho hi, hiche eiho jal a hi inam u hi kitungdoh ding ahi. Hichun thase lou beh a panla dingin ikitem uve. Abana achaina ding khat in simdoh kit inge kati. Nangma ho nam neopen in nakigel nalai uvin, van mite vet dinga Pathen in angailut nam lenpen nahiuve. Nangma ho mihing lunggel mitvet in aneopen le nam lhompen in nakigel uvin, keima mitvet le van mite mitvet in vang nam lenpen le atampen in kamu uve. Ajeh chu lungkisih a ka angsung hin bel a, van mite le keima mitvetna lungkisih a ka angsung hin bel jat kavet ahi bouve ati e. Tunin lungkisih a ka angsung hin bel atampen nam mite nahi tauve. Nam neocha khat jat sima dinga neocha khat ihi vang uva Pathen in mi, nam mite mi jat asim tengle lhagao hinna nei a, kisih a ama kom bel. Jana chu asim ahi in, hiche lai mun hi tunin jong John conductor pan hin sim tan, ahin seidoh tan, 100 val, 150 lang val jen, hapta seh, ani seh a hiche lai mun a. Hilai a Saturday a counseling ibol chu khat ahi. Jingkah nilhah a, hiche lai a hung kitaosah a, Pathen loupina amit chang tah le tahsa chung tah a he a, Pathen a kipelha a, huhhingna chang tamtah um ahi. Tanglou beh a lhagao, hiche lhagao mangthai ding huhdohna mun. Hiche lai hi Pathen in, hiche lai mun tahtah a jeh ahi. Eiho hi nam neo pen a koilou a, nam len pen nahiuve. Lhagao lenggam lut theina dinga akisih lam, atam pen te nahiuve eitipiu hi. Hia chu eihon mopohna lentah Pathen in eipeuve ti hi iseidoh nom u ahin, taona khat ineina diuva hin, kipa thuseina hi ana nei masa u hitin, hiche kipa thu iseina diuva hin, taona item hin simphong masang katin, jou tengle hiche kah lah chu, taona adil cheh theina dinga, thucheng khat le ni ikoi be diu, taona iman diu ahi. Lhagao a achate, anam deilhen pen a asem ihi tah jeh uvin Pathen koma kipa thusei u hitin. Abana, hitobang thil alhun theina dinga Pakai in, eimiho, eiho jouse, eiho mimal cheh in, ina mangcha jeng jongle, atumbeh in tunin, Pakai lhacha ho, adeh a, Evangelist nu ahin, Evangelist pu ahin, Gollhang Nek Robert ahin. Tengle, Pakai lhacha ho, insung mite ho ding jong, taona mang u hitin, Pathen in hitobanga anatoh theina ding le, apansat theina dinga, lhacha phatah tah Pakai in eipeh jeh uvin, Pakai koma kipa thu ana sei u hite. Abana, hiche lai hi non isim tauvin, inam u akitundoh na ding, tengle Michael Vantil in na hatah a atoh theina ding, Vantil gilou engse ho, halmang na ding, suhmang na dinga, itingpi uva pang, tha a pang chu, hiche taona mei itiu ahin, hichun lhagao mei itiu a, akona hat cheh theina dinga, lhagao mitlhi tui ikithum diu ahi. Anina a chu, inam sung uva, hung jon jong kiphongdoh tan, eihon, lhacha natong tamtah ho hi, koimachan alungsung a kimu thei pon, Pakai amatah bouvin, tengle vantil gilou hon, mihem lungsung amu thei. Seina diuva, June tarik 4 ni a, Gabriel in lekhajol alhep ma asim chu ipi ipi ham na, igeldoh uve. Gabriel vantil in lekhajol ahin choiyin, ahin lhamin, ati. Hiche chu Gabriel in ahin simdoh thil thum. Hiche chu ipi ham tile akhatna chu, Pathen in tonsot a akoma achenpi dia alhendoh chate ahi thu Gabriel vantil in eiseipeh uva. Abana, hiche lekhajol chu, eiho poster tobang, eiho ipi ham khat, diary ho tobang maimai hilou ding chu. Pathen in Gabriel vantil lekhajol achoi chu, tonsot a achenkhompi dinga min ajilutna hi register hitei ding chu. Na, hiche lekhajol a hung kiphongdoh chu, tonsot a akoma achenpi dinga alhendoh chate ihiu chu ahin phondoh chu na. Achate puihoi dinga hi vantil akoi jong chu, leiset a i um sung maimai hilou ding, tonsot a dinga ikoipiu chu na. Abana, thum anina chu ipi lekhajol a kijih ham itile, nampi hi leiset mite chon banga chon louva, van muna angoulo ding chate ho chon banga chon dia eidei hen u ahi ti thu kijih e chu. Achuti ahile, nang le kei mot chon chon thei hipouve. Leiset nopsahna toh chopol hinkho mang thei hitapouve ti chu lekhajol a chu kijih e chu. Abana, nanam pumpiu akidalha khatcha umlouva, Pa kom hung lhung soh dia deilhen nam mite nahiuve ati chu. Dan dan u chu na, aloupi dan dan chu. Eiho la sunga kitoh mo kei. Pakai le, khat nahi bouve, khat bon va kidalha louve, khatcha kidalha louve, nahung soh kei ding ahitai, min toh gon ibolpeh uva. Eiho la khuchi khat chi ti kinah u toh, ikisou u toh na. Hiche chu lekhajol a kijih. Ahile, Anina chu, Seraphim ten atheng, atheng tia avahchoi chim theilou, Hatchungnung Pathen in angailutna lhagao a avil nam mite nahiuve ti chu record um ahi. Leiset thusim a abana, Pathen in eingailutnau hi van mite jong lungdong leu, kalung u adong e ti chu. Ichan lom lom, ipi lom lom nahiuva, Pathen in hibanga hi nangailut u ham? Pathen in nangailutnau hi mihem chihna khel lang peh ahitai ti chu. Mihem in aban phah lou jong chu ithil dang te, imacha ahipon, van mite jeng in jong kakholdoh jou pouve ti chu la. Pathen in eiho nam angailutna chu kon ijat sei henlang, hijongle akholdoh jou lou ding thuguh ahi chu. Hijeh a chu, ipi bola eiho nam ngailut thei ding ham, lang nei sih nei Pathen nei poi tia dem ho chu, phatecha igel phat u ngai e chu. Tu chunga chu sei ta chu la. Keima lang nei sih nei Pathen kahi ti chu la. Kade. Pathen chu nanga dinga nakipom thei lou a, mi a hung chu a tahsan kigop te hi jeh uva chu kisang thei lou chu. Naji chu min jong ji a nei thei dinga nakichenpi a le na insung chu boi ding chu la. Hia chu Pathen in anam ama insunga adoulou dinga eisem u ahi jeh a chu, chidang namdang te sanga ngailutna chungnung pen a eingailutna uva eikou uva, hiche ngailutna akoipa chu vantil te, van miten jong ahet jou doh, ahetdoh lou thuguh ahi bou chu me. Van mite jeng in jong ahedoh lou, hiche thuguh chu nangin leiset a, chihna hotel dung lah a, WhatsApp dung lah a nasei a chu ipi a pang ding ham? Chulai a, John Evangelist nun khat ahin sei, khat bia WhatsApp group khat kaga lut le, nasatah a chulai thil a lengte kin a chu na, hung viral chu kati. Hiche chun ichan gei ham khat na, hung jai sei tau chu. Pathen natoh hi a wave, ahut hut a hung ahi chu. Ahung teng le, demna jong athah, asoh thah thah um ahi chu. Demdan style chom chom hung potdoh kit chu. Ahile chulai group khat na chu, inam lamkai ho kimna hi ve ta. Houlhacha jong na, social CSO ho jong kim soh kei, scientist ho bon a kim ahi chu chulai group chu. Ahin dem u chu. Adem ho chu kavet na le, nam lamkai ho ngen chang chu. Chinkholam khun doi achoi a, adoi ho amansah jeh a, hiche chapang khu akinahsah ahi kati. Ahile amun a thil hung a thil he ho toh, hilanga lupmun a pon noi a WhatsApp hin mehpa thusei ho chu kitoh talou chu na. Amu chet lou dan dan. Ahile numei khat chun ipi ahin sei kit tam. Hiche hi human rights asukha tai ti chu. Amanu hi min thilha vop nu ati ding. Hitia umchan hi ahung lim phat jong le hahdoh ngam talou ding. Ama hinkho hi boi dei tai. Hiche hi case bol thei ati chu. Kati. Ache dan dan u chu, che dan dan u chu. Ahi chu case bol ding jong le hin bol kom u le na. Kei neipin edit in bol e. John na sei khel jam e. Pakai hung teng le Satan ho, vantil gilou engse ho umna ding athei pouve, leinoi jong chu asai kati dan, avot ne kati bana. O, leinoi avot ho jong chu asagam tai, ti dan chu. Kati. Aphai e, kakipah e. Ati lou vai le, ai chuan kat doh kit diu, in dem kit diu ta chu. Kipah e. Hichu he. Ji neilou, aphatchomna. Ama hin ethei bek jing, kakipah lheh jeng e. Ale, athumna chu ipi sei a. Eiho hi, midangte banga chon louva, van gou lo ding achate chon banga chon dinga eidei jeh uva chu, na gamsung u sutheng tauvin ati hi chu. Kimat hi chu thusei jouse hi, asei ngei ngei asei ti ho khu. Akhohsah ho le, agel ho ho avel vel a sei mong chu. Tengle, Bible a hung kisei khu la na, vel vel a hung sei ji chu. Tikit leu vinge ati ti khu la. Ahile chu khu delete tang vo. Mi Pakai in tikit leu vinge ta, apoimo phat avel vel a sei chu. Ahile, Pathen in na atoh ding, masanga sanga, phat masa sanga na hatah a atoh ding, aloupina atop sang cheh cheh ding jeh a thil ipi hung tam ve leu hen. Evangelist teni chungchang jong nasatah a tuchung a sei kit chu la na. Anukha Joppa a hung chu thaneina, phasahna, anei lhon ding thaneina sangtah a apeh chu. Ahivang hiche apeh a hung chu koi jeng louva tuchunga chu atum beh a apeh be um ahi chu. Hichu amo peh peh hilou pi chu. Ama na atoh ding pa chu, ana toh ding a level asan phat na chu, alhacha ho jong chu level sang diu diu a koi chu o Pathen. Mo si chi hilou chu. Hia chu vantil gilou ho suhmang na ding a chu lhagao mei apeh chu. Lhagao mei apeh a, masanga Michael vantil mun thum a ana kui chu tuchunga chu mun nga a kui beh pi ta chu na, Pathen thangvah in um hen lang. Amani jong akihe ne ti chu, evangelist nu tah jong asei chu. Kahe e ti chu. Kajang khai e ti chu. Masanga chu um dan chu lhagao mei hal lhon jongle nasatah a na. Asei chu la phat masanga chun, amani hiche vantil ho jong kana koipeh poi ti chu. Amani tahsanna. Amani mihem tahsanna chu kamanchah a, hichea chu lhagao gilou engse ho ana bot lhon e ti chu. Tua vang hichana amani tahsan chu hung che, hung che tan ahile, tua hi amani tahsan keu hetalou a, Michael vantil thaneina, vana kona thaneina jong kapeh a, atoh phat lhon ahitai ti chu la, Pathen thangvah in um hen. Hiche a chu ana toh lhon ding chu atam phat a chu, kidang tah, kidang cheh ding, kidang cheh ding ahi phat a chu. Hiche thaneina chu kipe hi chu. Ahivang min hichana thilbol natoh hin nei a jong chu. Akile lou lam tah a isei uva. Inel kal kit u chu. Hichu thaneina pepa Pathen chu taitom ihi bou chu. Hiche Michael vantil thahatna akoi be pi chu, athahatna chu amani deilam lama natong ding ti ahi. Kidang ahi chu. Koima vantil te ho, Pakai vantil te ho chu mihem khat in athu thu a alo dinga umlou pi a. Na, eiho nu hijongle kati ahi. Ahivanga Pakai Pathen in lhacha teni chu lhagao gilou no dinga tu chunga thu pe ta chu la. Kidang chu la. Jingkah pung 5 chan kakidal diu ahi ti chu la na. O, eiho kihile. Imo vet diu pung 5 chu imo nga kit diu dan chu kati. Ahivanga chu thilha ten adei kisei hi a. Pakai lhachanu hithei ponte. Pung 10 masa na kichai den kichai jeng chu. Hichu phasahna hi chu. Aman evangelist nu phasah chu Pathen o phasah pi a. Vantil gilou te chu pung 5 jingkah pung 5 kit chu pung 10 masanga kichai chu. Pathen thangvah in um hen. Hichana thaneina thilbol theina Pakai in lhacha teni apeh chu. Amani a kona hi, hung che, hung che a, thuphon chu, aban chu, veleu chu. Amani thilbol theina, amani chunga hiche thaneina hi, nangho jouse a dinga jong ahin ti chu la. Eiho jouse jong, hiche vantil gilou hon suh engset theina lou diuva, Pathen in lhagao mei eipeh soh kei u chu. Hiche chu amani a kona phatthei hung potdoh chu, lhagao phattheina nang le kei in jong amani jal a phatthei ichan u chu la, Pathen thangvah in um hen. Dem tah sanga chu kipapi pi kom ding chu. Kaden, lainat um dan chu na. Abana, chapa, gollhang nek Robert thu jong. Masanga jong ana sei chat chat na chu. Ahinla tu chunga asei chu. Jat chom jap kit chu. Gil jap kit ahi chu na. Ataitom a le amusit na. Na um uve ti ta chu. Ahilou lam tah ama chungchang hi sohdoh bou a thusei jong na um tauve ti chu. Achunga thanei dingin ken koimacha kakoi poi ti chu. Koimacha lah chu anu apa jong jao chu. Hia chu gollhang Babat chu na. Anu apa thu jong hilou pi a. Kidang chu me. Tahsa lama agel lhon phat amani jong kap kom di bou chu. Na. Cha khat kinei a ima thu a um thei lou ti chu na. Hung o ding, chi o ti jong le thu thu a um ding hilou chu na. Pathen in pha asah ding na hai le le jing chu na. Ahile. Alhagao jong kei a hin achunga hi, keiman tha kanei ahi ti chu. Achunga thanei ding koima kasem poi ti chu. Hia chu keiman kajil til a kapui a, kasosah dungjui a thilsoh ahi bou ve. Hiche tahsa hi keiman thil danga kajah lou ding ahin, kaloupina kaphon keu hilouva, lhagao a jong keiman hintui lonna dinga kajah ding ahi ti chu. Pathen thangvah in umhen. Ama kona hintui hung longdoh ding jong Pathen in agonsa ahi. Hiche hi ama chu mapa hi khamthei bol hi bou chu me, bazar a jong kaiku henu na kamu kha bou chu me ta sei jong um ahi. Henu, amaho lunggel kipol le, case kibol tu chat chat a pha chu. Jou jong hi apha bep bep bou me kati na. Hichea chu tunia Pakai in, hiche ni chu kasem ni ahi ati nalai chu, June tarik 4 chu na. Kasem ni ahi ti chu, chu chun kong kaha het jou tapon, numei nute hon nikho chu sutup uvin lang, a birthday toh sutup uvin lang dinam. Hitabanga Pathen in thuguh tamtah eiseipeh u. Hiche ho hi kitaitomna sanga Pathen koma hi nasatah a kipa thu isei diu ahi. Hichun adeh in lhacha ho thum a dinga tunia hi kipa thu isei uva. Hatah a hichu Robert jong asei chu la. Ama hi keima atheng kahi banga ama kona hung potdoh ding jong hi atheng ahi. Hia chu ama hi nasuhbuh lou diu ahi. Hisang chun taopeh uvin ati hi chu. Itaopeh diu lhachate ho. Evangelist pu le a insung mite ho, insung mite ho kona itaopeh ngai ahi, insung mite ho kona lhepna hung thei chu. Evangelist nu le aumkhompi chate, insung mite ho ding itaopeh diu ahi. Tengle Baba, insung mite ding itao ngai e, tuni hin. A insung mite hi ihetsoh lou maithei u hin. Ahahsat ding dan phat phat le umji ding ahi. Mary in guhthim a, lhagao a kona nao avop tabang chu ding ahi. Thil hahsatna tamtah um ding ahi. Itaopeh diu ahi. Abana, hiche lai hi, imai tiu hi Pathen in thahatna aman ahi jeh chun, mitlhi tui kithum u hite. Tunia nang le kei mitlhi tui isen pau hi, mo in Pathen in akoi poi ti chu iseidoh nom u ahi. Pakai lhacha ho, Pakai lenggam natohna a, amitlhi tui a-ulsa lom, gim le chol a um ho chu, Pathen in chu chu amanchah teitei ahi. Solchah bung 19 lang chu isim a ahile, Paul ulthih pon chu handkerchief chu Pakai in Pathen in amanchah chu la. Chulai GMFDI jong hi, hitabanga chu Paul handkerchief tabanga chu Pakai in inampiu handkerchief dinga amanchah ahi chu lai. Mun danga kache phat le kei handkerchief jong kapoh ngailou pia. Na, chulai hung ipoh lou a itheilou chu. Mitlhi tui pot teitei, thil poimo pen, manchah poimo pen chu chi. Ole, na, ipoh lou a, ikhut kivai thia, ipeh in tin na. Hoilou chu. Handkerchief hi mun danga poimo lou, chulai bou bou a poimo chu kia. Ahi chum chu gel kit le mun danga lhi nasen lou khat, hei iti kit in tin. Hinge am chu, chulai teamwork hi chu. Spiritual teamwork hi chu. Chai chi khom a team a nai toh teng ule, nachanga na um pet sanga hon a um teng le, Pathen lhagao polna tam ahi chu kati. Na. Ahile Paul handkerchief banga chu, eiho jong, Pakai ibel uva, nampi a dinga itaonau, ilhilonnau, ulsa potna, gimna chol inei ho jouse hi, Pathen in amanchah teitei ding ahi ti iseidoh nom u ahi. Hia chu Paul ulsa thina chu, adamlou ho jong adampiu chu la. Thilha vop ho jeng jong, thilha vop ho nodohna jong aman u chu. Paul ama che jong hilou pia. Paul nungjui ho chun hiche pon chu handkerchief chu achoi uva, achoi u le ageigei nauva chu mihon adampi uva, thilha vop ho anodoh u chu. Chutabanga chu chulai GMFDI muna, nakong chatmat ho ngailutna a kona hiche mitlhi tui hung longdoh chu. Hiche mitlhi tui hung longdoh, thuphon in, hiche lai a vah neocha khat ana um e ti chu. Evangelist nun ngailutna ana nei a, tibukim lou ho ngailutna, akigelse ho, hinlou umpoi tia kigel ho, thi ding kal ngah lal ho, min ima agel lou ho, ana chop khom a, Christa ngailutna ana bulphu a, Christa ngailutna muchi ana tu a, amaho dinga, nampi a dinga, lhi ana sen u, hiche mitlhi tui neocha khat chu. Pakai meivah neocha khat na amu hi. Pathen loupi hen lang. Hiche chu, inam pumpiu tunia Pakai in ivilna diu. mun semdohna hung kimang ahi chu. Aloupi dan dan chu. Hichun, tuni hin, Paul handkerchief suhdamna um banga chu, inam pumpiu suhdamna dinga, hiche lai ministry neocha khat hi, Pathen in amanchah ding ahi. Hia chu hiche laia dinga hi nasatah a itao diu hi, mopohna lentah inei uve ti iseidoh nom u ahi. Ahile, tunia, hiche Paul chungchanga ama ulthih pon chu hiche lai khanga dinga chu thil kidang ahi. Pakai Jesu Christa khang jenga jong chu ama pon chu hinge. Kum 12 thilong nu chun apon mang atham le dam ahi. Ahivang chu Pakai Jesu Christa tahsa kai chu na. Pakai Jesu Christa ama pon le mun danga um a adampi e, thil ho nodoh nan kiman ti kija behseh lou chu. Hiche chu miracle kidang tah. Pakai vantil, Lhagao Theng thah thilbol theina, Paul ulthih chunga hi lhung ahi chu. Chutobanga chu tunia hi, hiche lai muna thil kibolna kitong hi, hiche handkerchief tobang imacha lou thet neocha khat chu, hiche lai ngailutna a kona hiche mitlhi tui hung longdoh, evangelist nu, evangelist pun, ana tu, tunia amani, mitlhi tui chu eihon jong tobe ding le, hiche bom a chu handkerchief chu sukot che dinga, nang le kei ihung khom u pau hi. Hiche imitlhi tui u hin inam pumpiu hi ahin chapnou ding chu. Ahile tunia hiche Paul chungchanga ulsa thina min adampi chu adang a engse hung mai chu. Adeh dia Sceva chapate mi sagi ho chu, amaho chu black magic bol u hipou chu. Ahivanga Paul ulsa, ulthina pon chu damtheina anei u chu ama jong, amaho jong thangse uva. Paul in amin pha, Nazareth Jesu mina, tia thilha anodoh jiu chu. Anodoh thilha ho pot ngeilou chu kati. Hia chu hiche Sceva ho, chapa, cha sagi ho koma chu thilha ho chu ipi sei a. Keihon Paul jong kahe ve, Pakai Jesu jong kahe, nangho koi nahi vang kahe poi ti chu le na. Nikhat nia pastor pa asei ta chu na. Pastor Jang ni te. Asei chu la hoilai um khat na, pastor hon thilha khat anodoh got u le. O, eiho thakhat eibou ve ati tabang. Ahile hiche laiya evangelist teni Pathen in thilbol theina apeh pa hi, hiche va vantil kilou ho kisu-eng a, anasa damlou hon damna anei a, tahsa jong lhagao a jong dam. Chulai mun hi ihet diu hi thil khat um ahi chu. Hiche lai hi ipi jeh a na tahsa dam ham, na lhagao dam ding khohsah jal a na tahsa Pakai in asuhdam hi bou chu. Hiche a mi tamtah tahsa dam a bou ache teng le, lhagao a adam lou teng le, anatna kisudam lou a, aum um phat u le, hung kile puh le le chu. Hia chu evangelist nu hang hang jing hi chu. Kei hileng, hile bou a kakhet khet te. Ahung hung ho khat vei vei ti ti pom a kalha di chu. Na, pha pha nalai chu. Hiti chu, chulai, i kijen dam dan u hi. Lhagao khohsahna jal a tahsa damna pa hi, kisumil e chu na. Chulai mun hi Pakai in X-ray eibol nau chu, postmortem eibol nau chu. Tahsa jong lhagao vang postmortem eibol. I natna jouse u hetna mun hi chu. Hiche lai hi. Lhagao postmortem kibol teng le, lhagao abuh ho chu ti chu, akicheh lou ho chu hung ngam lou chu. Chulai. Tah tah hi chu. Nang le kei chu mol bit bet hi vanga, tahsan chu kisip chai hi, ti ai nop jia chu. Blind na Pathen i jui tau chu hon na. Chingthei tah kijui lou chu, lhagao thuphon in chi hetin hi nge ti jui tau chu. Ahilou a le, nikho 654 chan hi, hichan hi um thei hi ve ta. Pathen in asuhdam di ta chu. Eiho sei sei ngai lou pi chu na. Khatvei lang chu mi khat in news a open kouna khat ahin bol chu la. Evangelist pastor ho che khom loi uvin lang, chulai a Chinkholam natoh khu open debate bol tauvin e. Hiche hi Christian tahsanna asuse tai, atiu chu. Evangelist nu akou kou jeng chu la na. Hung uvo, hung patep vo ti. Abul te lang kakiche che a kakikou kou jeng chu, amun tina kilhei chu. Lamkai KCLF ho jong kakichonna, ITLF ho jong kakichonna. Un tini. Jat chom chom a donbutna kimu hi chu. Kikou chim hita chu me. Tua hi kikou talou ding Pathen in ahin kou diu ta chu tua hi. Pathen kou inga. Hia chu tunia. Skeva chapate ho tabanga chu. Houlha chan atong tamtah in ahetthem talou jeh uva. Thil tamtah asei uva ahile. Eiho lungnatna ding jong tamtah aseidoh na hijongle tunia hi. Hiche hi vantil gilou hon aseisa hi chu. Amaho tahsa mihem gelna asei hilou pi. Abol khat atong khat um ahi chu. Hiche chu ingailut diu. Chu isuhlhap diu chu nang le kei mopohna ahi ti chu. Iseidoh nom u ahin. Tun. La khat sao hitin, houbung la number 2 na chun holdoh tim vo. Eisema eihuhhing pau chu vahchoi un ti hi sao hitin, isah chai chai le taona mang u hitin, avelin khatvei hin simphong kit ing kati. Lhagao a achate, anam deilhenna eisem tah jeh uva kipa thuseina. Pakai lhacha dia evangelist teni ahin, tengle Babat ahin, Pakai in aja. Amaho te ho thum insung ahin, tengle chilai kimangcha lhacha tamtah aume. Tengle chilai tollai pao a iman u, hiche lai khosunga youth club ho jong taona mang u hitin, lhasam lou beh a pan alah jing thei dingin taopi u hitin, lhagao mitlhi tui inam pumpi uvin inei thei diuvin, lhagao mitlhi tui kithum u hitin, abana Christa sepai hangsan, Christa sepai phatah imu theina diuvin Pathen henga tao u hitin, la isah chai le tao u hitin, achaina hi Pastor Pau Neuvin. Bana, nachal lha kit u hitin, bih nina a taona item phongdoh masang kati. Khatna hi, nampin lhagao thudol ihet chen theina diuvin, lhagao chihna thum u te. Adeh deh a, namkong tol ho, lhagao lam tahsa lama namkong tol ho, hou lhacha natong ho ahin, gamsung haosa ho ahin, nam lamkai ho ahin, tengle inam pumpi uvin, Pakai in eivil nau, a eivil nau, hiche het theina dinga lhagao chihna thum dingin nakigo u hitin, abana, kipumkhat theina diuvin thuphon in aseiyin, kei khat kahi banga nangho jong khat nahiu diu ahi tia, pumkhat hi theina dinga hi nasatah a itao diu hintin, abana, Pathen in eihung vil lo nau le agel khoh pen, lhagao mangthai ding, ngailutna khohsahna inam pumpi uvin inei theina diuvin, hiche thuma dinga chu ina tao diu ahi. Hiche taona kithopi dingin, thumun khat le ni, Bible khat le ni hung simdoh u hitin, lhagao chihna thudol kiti hi tunia chilai Pathen in eivil nau, nam sunga kinelbou tamna inei ho hi lungdon ding jong ahipon, ma a lunghan ding jong ahipon. Thil kiti chu leiset a um nalai ahi jeh uva chu, lhagao thu chu lhagao a pan louva ahile, tahsa mitvet le tahsa chihna thepna a chu ivetna ahile chu ngolhoi tah ahi ti chu Bible in jong aseisa ahi. Hichun Pathen lhagao thuphon thudol hi Bible College a ikai jeh u ham, tengle degree title jat chom chom inei jeh uva kona ihet diu jong ahipon. Ahile Pathen in vannoi apeh, vannoi mite huhhing ichan theina diuva, ama thupha, hiche vannoi pumpia dinga apeh Bible ijil u chu, hichea chu limit ikoi diuvin jong ahipon. Hiche ho isim u le, tengle title degree inei jeh uva chu, hiche Pathen lhagao thuphon ho hi ihet jou jai diu jong ahipon. Pathen lhagao a kona bou chu ihet chen diu ahi jeh a chu, lhagao panna chu apoimo e ti chu iseidoh nom u ahi. Mihem angol, ingol nau chu ipi ham tile, mihemte hi aching pen a ikigelna pau hi ingolna pen u ahi. Ima jouse he dinga ikikoina pau hi, hiche hi ingolna pen u ahi chu. Hoilai muna library, insunga library inei ho, hiche jouse lekhabu tamtah um khu ikoi vang uva sunga kijih khu ikihesoh lou pi ana. Ahivanga chu mihemte chu kati, library ga koi a le, lekha ho chu ga koi a le, ahe dan a kigel chu kati. In jong mi library galut teng le, achipa lai lekha ho pi chu asunga um ho hi ahesoh kei di ho na ti ahi. Mi hi kigel e chu. Ahivanga First Corinth bung 2 chang 14 hi ipi asei em ga sim pong kati. Tahsa lam mihem in vang Pathen lhagao thil ho chu akisan ji poi. Ajeh chu ama din hichu ngolna ahin, lhagao dol a photchet ding ahi jeh in, he jong ahethei pouve ati ahi. Lhagao thuphon, lhagao thudol chu, lhagao mama chu iphotchet sah louva ahile, mihem chihna chu ikhol a le chun, kikholdoh jou lou ding ti chu Bible in jong kicheh tah a eiseipeh u ahi. Bible kahesoh kei e, vel 10 a kasoh tai, lamkhat le vel khat kakhot ngel in kajih e tin, kisei hen lang hijongle, hiche isimna a chu lhagao apan louva ahile, ipi kisei ham kihelou e. Hichu ahi. Ahile Pakai Jesu Christa amatah jengin jong ana sei chu, John bung 16, chang 12 na ahitai asei chu. Najah uva sei ding tampi kanei in, ahinla nanghon tu tadin nadol jou pouve ti chu. Pakai Jesu Christa leiya le sei ding tama tam nalai bouve. Chu ho jouse hi ahung lhung ding ho jouse seisoh kei lang, ati nalai chu Pakai in thuphon in asei. Tunia eiho ivil ding thu hi hung hi na. Ana sei tale, hiche lai khanga miho chun alhoh uvin adol lou ti chu. Hijeh chun Jesun jong ahet jouse chu ina seipeh deh lou chu. Hiche Bible a chu abona kijih lou ahi ti chu ama kamchang tah a jong kimu chu. Ahile, Bible chu eima hetna dungjuiya mihem chihna chu ile a isim a ahile, achom beh le le a kiledoh thei. Tia hi ikiledoh jeh uva houbung tamtah hung potdoh chu. Bible tamtah jong inei u na. Tamtah hi tahsan chom chom hung lengdoh kha chu. Hiche chu lhagao apanna hilouva, tahsa mihem chihna a Bible chu isut phat uva chu jat chom chom a hung lengdoh kha chu. Hiche chu mihem in eiho kisah lalpi a ibol jeng lou pi chu, agilou pa natoh mama hi chu. Hiche tahsan khat na hin theina diu, alam khat le pum khat na i um theina diu pa chu, agilou pa chu kichol lou hi chu. Pathen toh asemsa mihemte chu hiche kiloikhomna, houbung itiu kiloikhomna, Eden hon a chu nomtah a Pakai Pathen toh mihempa, mihemte ni kiloikhomna dinga mun kisem chu, amani kiloikhomna ding chu suboh dinga chu agilou pa kipei a, apa le acha khen chu. Chea chu Pakai Jesu Christa leiya hung lena Eden hon a kiphutdoh houbung kiloikhomna pumkhat hina dinga kiloikhomna pa chu along le thisan a hung lhatdoh a itundoh piu. Hiche kiloikhomna pa chu seijui 12 ho a khonga hung che chu. Ahivang agilou pa Eden hon a suboh pa chun ajuijui kom nalai chu. Ajui a seijui 12 ho a kona kipumkhatna, ngailutna, kikankhomna pa chu itile kasuboh dem, kasucheh dem ti chu agilou pa kichol lou hi chu. Hichea kona chu hung chepeh, hung chepeh a, tuni chan geiya hi, tunia hi denomination chom chom a i um uva, kikoimat to thei talou. KBC pa ECA a che theilou, ECA pa KCC a che theilou. Am dan chu kati. Kikoimat thei talou chu. Hiche chu ipi avetsahna ham? Hiche chu koi natohna ham? Hiche igalmiu chu koi ham ti chu het ngai chu. Hia chu tu chunga Pathen in hiche lai hiche ho jouse bolpa, vailopa chu hiche laiya hi katha ding ati chu hiche lai mun hi chu. Hoitah a igel u ngai ka insung mite ho. Hia chu tunia hi, hiche atahbeh lhagao chu isung uva chu achen louva ahile, tunia Pakai in eivil nau ong hi kija theilou ding tina hi chu. Aja theilou ho chu oimo ding hilouva, agilou pa kichepna hi chu. Khatvei katin masat jong kasei tan, thilha lengte in jong aseidoh hi chu. China pa jong asei a, Tuikangte jong pan ala hi chu, Churachandpur gam keiya, lhacha ho, tahsan theina lou dia pan la chu, Tuikangte jong pang ahi chu. Isei le, thilha toh nakivop ve ti kit diu ya. Kivop lou. Pakai lhagao vin ahin puiya aphondoh sau chu. Hiche detkhen theina chu inei lou uva ahile, tunia hi inam u hi boi ding mong ahi. Ahile, pumkhat ihi diu dol, thakhatna ihi, ihinkho man diu dol hi, tunia hi mihem chihna isuh toh ahile, kipumkhat theilou ding hi. Hiche lhagao keihoina chu umlouva, Pakai Jesu Christa chu koi ahi ti chu ihilchen sah thei teng ule, imuchen uva, nang le kei chun koi nahi, koi kahi chu ikihetchet teng le bou chun, pumkhat ihinau chu ihetdoh thei diu chu. Achuti louva chu mihem chihna chu kiloikhom ute, ITLF, KCLF, ipi ipi, Kuki Zo Council ipi ipi sem utin kiloikhom ding gu jong leu hen. Hiche ho, a member ho lungsunga chu lhagao dihtah chun vaihom louva le kiloikhomna um chu hi ve ta. Kana lou ding chu. Hia chu Pathen in pumkhat ihi theina diuva, hiche lai hi a model eisempeh u chu. Midang hon asei chu hiche lai houbung asem aphutdoh gu tauve ti chu. Hilou pi, akiphutdoh sa hi chu. Pathen houbung chu me chi. Hiche lai evangelist Chinkholam in aphudoh hilou pi. Pathen in aphudoh sa houbung chu chu me. Hia chu houbung chu ipi ham ti chu, eihon, theologian hon ihilchen u chu chom intin, ahivang tu chunga Pathen lhagao vin houbung ipi ham ti chu ihilchen tau chu. Nikhat nin hiche lai lhacha ho kikhopna a, akisei in chu ho, aning kah jouse hiche lai kisei ho chu kisei jou jai pon tin hijongle. Taona item khat na pang ahi tah jeh a chu themcha khat, eihon jong taona ilhut them theina diuva chu kasei got e. Matthew bung 16 lang chu ivet na hile. Caesarea Philippi gam kol a Pakai Jesu Christa toh seijui ho ache jing lai a chu, anasa damlou ho asuhdam a, mitcho khomusah, elbai lam ajotsah, hitia Pathen na atohna a chu. Chua hi Pakai Jesu Christa mihem chapa hi mihon koi ahisah uvam ti hi kinelbou tamna um ahi chu. Hichea chu mihon John Baptist tiloi jong um, alam khat le Jeremiah, alam khat le themgao ho lah khat hinte tia seiloi jong um chu. Ahile Pakai Jesu Christa achuti ahile, aphatseh a kivoppi seijui ho koma chu, achutile nanghon koi nahe ne tia neisei uvam tile, adang ho thipchet ahi chu. Ajui vang uva chu ajuipau chu ipi ahetchet lou chu kati. Na, seijui ho chu. Ahile chea chu, eiho Kukite hile kilom Peter chu, na. Sei jap jap jeng, thilse jong kabol loi loi, apha jong bol pei pei. Peter chu hung chomdoh ama ana sei chu. Peter chu sei chu, hingjing chapa Messiah nahi ti chu. Atia chu Jesun ipi ti donbutna, John chapa Simon, nanunnom e, hiche thudih hi, Simon Peter, nang chihna kona mihem hina nasei ahipon, nasunga um lhagao in naphondohsah ahi ti, Pathen thangvah in umhen. Hia chu Pakai Jesu Christa chu koi ahi chu Peter in aphon hilouva, Peter a um Jesu chu, na, Jesu lhagao a Peter sunga um chun ahin phondohsah chu. Achomlam tah chu seile, Pakai Jesu Christa naphondohsah ahi chu. Hia chu Jesu Christa chu koi ahi ti chu tunia hi, nang le kei nachihna chu, na theologian, na title, na degree hina, naphon a le, naphon khel ding tina ahi chu. Lhagao mama apan a, lhagao chun aphon lou ahile, Jesu chu koi ham ti tunia hi, iphon khel gam u ta chu. Iphon khel gam pha ma hi, kikoimat to thei talou. Na, hiche chu ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa nasei chu. Vo Peter ti chu. Hia chu kaseipeh nahi, nangma songpi nahi, hiche songpi in bula hi kahoubung kasahdoh a, mithi kul kotpin jong anan jou lou ding ahi ti chu. Vo Peter, Greek pao a chu Petros, Petra ti ma. Vo Peter, Petros, song neocha khat, nang neocha khat hijongle chun, natahsanna a kona chu Petra, Peter, song lenpi tah khat, molte khat katundoh ding. Hiche chun, nangin hichea chu thaneina kapeh ding, vangam kot heh chabi jong kapeh ding ahi ti, thaneina kivaihopna apeh ahi chu. Hitobanga chu tunia hi nang le kei chilai muna, eiho nam hi vannoi pumpi a, vantil gilou ho sat ding le, Pathen lenggam kehlet ding le, Pathen nam khat, alhagao a acha ahinauva thaneina chu eipeh uva, eiho jouse thalhenga evangelist teni chunga akoi ahi chu chu. Phasahna apeh ahi chu chu. Hiche chun inam u kitundohna ding, kot heh chabi ahi chu. Ahile hichea Pakai Jesu Christa nasei hi ipi ham tile, hiche kahoubung ati chu, hiche lenggam chu aseina ahi chu. Aman Pakai Jesu Christan lenggam asei chu ipi ham tia ahile, hiche lenggam a um ding ho chu aman alhen ding, mihem ama hi nom mana hithei lou ding, Pathen in avettoh chat ding, alenggam a mihem ho akoi ding, cabinet jong asem ding, vaihom ding, hiche vaihom ho chun lengpa chu advice abol ding hilou. Vaihom ding ho chun, natong ding ho chun, lengpa advice na noiya atoh diu. Lengpan tongin ati chacha bou tong ding bou chu. Cabinet ho chun lengpa advice abol ding hilou. Hiche kivaihopna ahi chu. Hiche kivaihopna tobanga chu Pathen in inam u hi atun nom ahi chu. Hiche chu Greek miten aledoh uva, Pakai Jesu Christan Peter koma aseipa hi aledoh uva, ecclesia ati uva, ecclesia chu church, houbung ati chu. Hiche kivaihopna chu houbung tia aseidoh chu, chilang chu seileu hen sot intin ahinla, Thuphon in eiseipeh u chu kaseidoh nom ahi. Thuphon in ipi asei a, houbung eihilchen u chu, natahsa u hi keima dinga kahoubung theng e ti chu Pathen thangvah in umhen. Tunia nang le kei in houbung itiu chu chilai kiloikhomna pau khu isei u ahi a, ahivang Pakai Pathen in nangma tahsa chu seina ahi chu Pathen thangvah in umhen. Hia chu tunia houin le houbung chu ihetthem u ngai ahi. Natahsa katahsa chu Pakai houin ahin, ipi jeh a houin ham tile Pathen Lhagao Theng chenna ahi. Pathen Lhagao Theng in acontrol tahsa hinkho chu houbung ahi chu. Nahetthem tau chu na. Ihetthem tauva chu. Hiche chu Pakai Pathen in kahoubung nahi ti chu kei vaihopna noiya um ho nahiuve ti chu la. Pathen thangvah in umhen la. Ole, na um lou he. I um jeh uva, oi, ijat uva ihung u hilou, thupi init uva, ihung u chu la. Hia chu nang oi kahou ji, ikiloikhomna pau GMFDI ministry hi asei lou pi chu. Nang le kei tahsa hinkho man chu asei. Hiche mi tamtah in asei uva, ei ha, houbung aphudoh got ta chu khatvei a hung kichat nu chu, vo, WhatsApp ma. Khatvei a collection abol jong chu, ECF pumpi don sangin atam jo e, ti buipi tau chu. Soma khat jong ape tauve, ati u, pe, pe, boi, pe, vo hen u. Amaho chun chilai a, eihon, tahsa denomination isei ho tabang agel chu. Hilou pi chu. Hiche lai hi Pathen in ka houbung nahi ve ti chu nang le kei seina ahi chu. Hilai Pathen lhagao mite ho che, achenna mite ho achekhomna mun chu Pathen in avil a. Hilai mun theng a aphondoh a, mitlhi tui eipeh uva, ong noi jong idon talou, an khing ineh u ta chu na. An khing jong tia bu kangen tabang neh u ta chu tai. Hilai. Hiche ho, hiche uva kipana halna hi, i houbung tina che ding. Khotol houbung sina che ding, i kipa diu, chilai muna i vahchoi la sah ho le, khotol houbung a i la sah ho kibang ding, chilai muna na vahchoi la sah dan, na tao dan toh, na insunga na tao dan, Pathen vahchoi dan kibang ding. Hiche chu chu Pathen in a target chu. Hiche atum beh a keiho khon la, i KCC, EC a dalhahna dinga, i kou khom u hilou pi chu mem. Houbung i nei ho jouse chapnouna dinga Pathen in chilai i kou khom i bou chu. Hia chu Jerusalem houin suthenga che chu Pakai Jesu Christa. Jerusalem houin suthenga che banga chu tu chunga hi. Hiche kivaihomna ho, houbung itiu, Western culture ho, mun dang danga British te thusim jong ihet tau chu la. Britain gam London langa chu houin ho jong bazar kisoh tai kiti gam hilou. Hiche Pathen hou khat chu kigin lou kah uva chu agilou pa, Eden hon suboh pa mama chun asuhboh a na. Asuhboh a, Pathen natohna amang talou va. Lhagao, tahsa nopsahna, sumkolveina tabang aman u ta chu. Hilai chu eiho houbung hong sei le im kibang ahi chu. Sumkolveina houbung kitam ta chu. Hiche ho jouse hi suhtupna nga hi, Pakai in hung vil uva, houbung chungchang jong ihung hilchet u hi chu. Hitabanga hiche dang namdang te houbung thu ahil kha khatcha umlou pia. Eiho bou chu hil. Ahile tu chunga Pakai in ivil nauva hi, houbung chungchang thu aseina hi, nangho hi ka houbung nahi ve ati ahile. Tunia hi, nang le kei chu, nanga keia ahi tapoi, anei um ahitai, tina ahi chu. Hia chu aneipa vaihomna noiya chu, hinkho iman diu chu Pakai in eideisah u ahi. Tengle inampiu tundohna diuva hi, Pathen in, kavil jing ding nahi ve ti chu. Ahile nangho hi nam neo pen in kigel u, vannoi a dinga nam len pen dinga katundoh diu nahi. Vannoi hi hon ihop diu, vaihop diu chu, vaihop diu le tahsa chun ipon tin, lhagao lenggam a vaihom ding te hiu chu. Hia chu eiho, lhagao gilou engse ho, thana thei Pakai in meikou eipeh uva, lhagao mei eipeh uva, ithau chu na. Hiche ho hi chu Pakai Pathen in aseina chu. Hiche ho jouse chu igamsung uva chu hiche lhagao gilou engse chu, hen chom a um a ahung kitha chimit tengle. Pastor ho hin mi lhamo houbung lhacha ho jongle, alungsunga kichem ding lhagao gilou um talou ding. Hicheng tengle chun itahsa chung ihinkho chung cheh uva chu Pathen loupina hung kilah tengle, Jesu chu itobang ham ti chu isei chen thei uva. Isung uva cheng lhagao chu thakhat hung tengle, pah banga ilun khom diu. Chu Pathen natoh ahi chu. Pathen thangvah in um hen. Tukal a ikinel ikino ho joh hi iman gel pou te, itao diu ahi. Taona a. Hia chu Pathen in eikoipeh u hi, theologian hon asei u chu, theocracy ti hu, nikho khat le hung lhung thei ding ahi. Pakai tahsanna hi um ahi chu. Theocracy tiu chu ipi ham tile, leiset tahsa kivaihopna, koi hon avaihop ham tile, hou lhachan natong ho. Hou thu base a kivaihopna chu theocracy tiu chu. Eiho Kuki te jong chu lhagao a anam khat a eikoi tah jeh uva chu, leiset kivaihopna ho jong chu eimaho nop le nop ma hi kivaihom thei hitalou diu tina ahi chu. Pakai thupeh dungjuiya, Pakai thu pansa chu kivaihom ding tina ahi chu. Nam lamkai ho jong, politician ho jong, politician ho chu asunga Lhagao Theng cheng ho ma chun, Lhagao Theng cheng ho chacha chu politician hung hi ngai chu. Lhagao Theng cheng ho sese chu nam sepai lamkai hi ngai. Lhagao Theng cheng ho si, chenna ho sese chu pastor evangelist hung hi ngai ta chu. Hiche chu ahung um thei teng le Pakai in, na nam u hi katun diu ahi ti chu. Vannoi tahsa jong, lhagao a jong, vannoi pumpi het thei ding khat a Pathen in eitun diu ahi chu. Hiche chu ngah jinga hinkho mang ihi jeh uva chu, tunia hi ikipumkhat lou thil kho ahi. Hiche kipumkhat theina dinga chu, ilhagao anei chu, inei u chu, thakhat ahi ngai ka insung mite ho. Ken lhagao bou kanei, nang Lhagao Theng nanei uva bai kina. Ikitoh ding ham, ikinahna kom ding tina ahi chu. Hia chu lhagao khat inei khom u ngai jin, Jesu chu alim mel chu itobang ham ti chu explanation kitoh chan a isei thei u ngai. Achuti teng le bou chun Pathen in phatthei eiboh diu ahi ti chu kaseidoh nom ahin, hiche pumkhat ihi theina diuva achabi Pakai in eipeh u chu ipi ham tile ngailutna ahi. Ngailutna ahi. Hiche ngailutna chu um teng ahile, kibungkhatna um talou ding ahi. Tunia insung mi a kona kipeidohna jong um talou ding ahi. Jan nilhah social media hung potdoh chun ana mu diu ahi. Kei kanu guibing ahi. Amapa hi aphung achang a min hung kisei da tante. Isopiu Kangpokpi langa cheng ho chu. Ama hi kakou kou vang kakou doh jou tapouve. Tunia pat a hi ka insung mi uva kasim talou diu ahi. Ama chungchang thu boi jongle keihon kahetpi tapouve tia a u te hon clarification ahin pe chu la. Chu gel tau society u chu. Thisan khat a napen khompi jong chu vannoi het dinga kasopi tapoi tia nasei vanga chu nasopi thotho chu. Nathisan chu. Ahi chu chu phem tile ngailutna um talou tina ahi chu la. Hinge insung mite jong chu jummon jamon atam tah tong mai thei ta chu me. Amaho insung mite ho chu amanu amapa chu alhagao hinkho chu ve talou va, ajem uva, asan uva, leona panna tamtah abolpi pi phat chu insung mite jum kisang mai thei chu la, ka insung mite ho. Hitabanga chu bol ding le kivaihom dinga Pathen in eidei lou pi uva. Ngailut Pathen ahi jeh a chu ima jouse chu, ami mo pen gucha lacha, ami lou pen chilai GMFDI member ho tabang ngen hitiu chu. Khamthei bol, mi tobang lou ho. Hiti chu ama jong chu lhagao thudol a chu kati. Ngailutna nei thei talouva hitia chu. Chidang namdang te kibolna ba, ikibol tau chu. Lainat um am chu. Ahile chu ngailutna chu inei khom thei teng ule, Pathen in hiche ngailutna chu eikan khom uva, pumkhat ihi diu ahi ti chu iseidoh nom ahin. Chuna dinga chun lhagao chihna apoimo e ti chu achaina pen a iseidoh nom ahin. La khat sao hitin, apung khat lhing ding ta ho na. Hinge. La vel se louvin na. La deilhen chu nahol diu ham. 177. Namu na. La deilhen khat hi sao hitin, vannoi chonset thim noi a lhagao mangthah ding tamtah aume ti hi vel se louvin sao hitin, isah chai chai le, nampi lhagao thudol ihetchen thei diuvin lhagao chihna kithum u hitin, adeh a, houlha chan a tong ho, haosa nam lamkai ho ding taopi u hitin, pumkhat ihi theina diuvin, lhagao natoh, ngailutna, thilbol theina kou utin, ding le Pathen in akhohsah pen, lhagao mangthah ho, ngailutna inei theina diuvin taona mang u hite. Tuni bonchan ding u hitin, chila chu sao hitin, taona nei utin, achaina keiman kahin sim ding tan.